Hey, izolo bekuraf. Ndisindile. So izolo ndisuka ePretoria. Ndihamba nge-superbike. Ndilifte umntana oyintombazana. Ndize ndithe xa ndingena eJoburg. Receive i-call. Ndithi hey, mntakwethu bayakuleqa. Awu, obani? And baphethe izibhamu. Ingathi kuzama ubaleka uze ngaseGermiston. At least xa ukwelicala uzayifumana i-protection. Hey! Ndisibalekise isithuthuthu. Phinde ndifowune xa ndingena eGermiston. Hayi bo, ngobani abanileqa? Ndiyababona but ndibashiyile because bendihamba ngebhayiki. Ndizamele uba phepha ndabashiya. Xa ndifowuna ndibuza, hayi bo, ndine-enemies nam nangoku apha ku-2026. Athi lo mfo, no, ikhona into oyithethileyo phaa kulaa TikTok wakho abangakhange bayithande aba basezihlalweni eziphezulu, so bayakufuna. Isangathi ungadutyulwa nodutyulwa indlela le ndibona ngayo. Ndithi awu, heyi, ndifowunele omnye umfana endibonayo ngathi yinkabi. Yendoda, khawuzame undimonitharisha, undijonge ndide ndiyofumana indawo endizawuba kuyo ezaba safe. Athi laa mfana seyilesi, ndikujongile hlathi, khululeka, hamba wena. Hayi, ndihambe. Ndithe xa ndizokrosa ibridge eya ngaseLambton kwalapha kooGermiston kanje, ndababona khala izibhamu. Bathe bengekagqibi uzikhupha kuko bekhala umratata. Andiyazanga noba ngubantu ondiprotektayo but ndibabone sebenaba bonke babhubha. No, bebephaa ko-6. Bethe besazikhupha izibhamu kwathi gqi iqembu labafana ngemva khala. Ye banaba phambi kwam ngathi awu, ndingubani mna? Ndaphinde futhi ndasibathi ndithi andifowunele lo mfo lo. Athi Somash, ndiyigqibile le. Ndithi nguwe lo? Athi ndim. Undibiza Somash. Ndithi Somash, ndiyigqibile le ayinto. Hayi, kungabi nani ndihambe. Remember, ndisabeleke umntana apha ngemva emqolo ebhayikini. Damn. Kunjani ubomi mara? Landisithi ndiphaphana. Awu, ndiyaphupha na? Into zamaphupha. Lithetha ukuthini eli phupha namadoda? Kusiwe